Hagaji kendo begila patai kubur ha kesantrik Kuala Lengkot arhajar arpun Rio. Kino yalam ka BJP Meghalaya kila pensyah lor kaan ke batamai kata ka Vexet Bharat Jiram G Act arhajar arpusan. Kabelongan ban bujlino yak MGNREGA. Da ka bakro kene kaan tamai ka kular ban ai belashis pa arpusan sngi hak sisnam. Haga balakan tiono na ka shispa sngi ka belong mensyua. Da ka bentak ilong yeng hitan no kendong. Uba wan kit bok poshna Uday General Secretary ke BJP Meghalaya. Ulang makenekaan ketemu benken tiau ya kayok kokot bekerkom im kipat ba nong kendong dag batay ki kibanne kum ki surok kinala bat school. Ke BJP kelkentat bakenekaan kan pentelot ikbor shnong. Penban ulong bak pensyai bagi gram sewa kidang don kebenta keberat ba badan penlong digital pura lot kijing sewa bela ban khanglat ya kijing pemsap. Keladang Syihi menekini ke Parlimen kalau ada pas ya Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin Act 2005 kabah ketin paring kabut Guarantee for Jobs and Livelihood Mission Act for Gramin areas, rural areas. Te Henry ngi bakadon kajing persang ban penskung thu pat ba ya kani ka scheme sispaski la pendono tandai kamlong kumta amdai ba ka scheme sispaski kan dono handai menta ka scheme sispaski amdai sho tang sispaski tambot minyo no sispa arsanski in fact kan wara kajing mentoy ya kitu kibri batrai ya ka kibayo ai kani ka ya kani scheme lembang kitu job cards tambot menta kilala banyo namta sispa arsanski but the pipet ba menchwa ya kani ka scheme lash pentrai betang nam ta kitu ki kam man benchushna kitu kilenti sikin posrong ne hakani ka an ka batamai sure ta benchushna sro ne la include iki other factors ru menta kalong pro developmental tamot kila menteri nam ta ki school kila menteri nam ta kinu ki community infrastructure ban uplift ya ka jakang tu ti kaladon ka jingpan kala habai di baka funding pattern ru hanya mensyua hot ka baiting ka betang ka sarkar kami nei menta namar ba ka judi rukom hi bakanu scheme ru bakanu katu ka jelaru ka deban dan ka jing baiting kalang te namta ka Meghalaya jungi namar bangi hap ka special category state tamo ka funding pattern ru kano 90% ka sarkar kami 4% ka sarkar jela namta ki baitiar bat ka baitre te kani ka pensyai ba kani ka scheme hi kanong ka ban ai ching mantoy hi ba te kanu ka atem ban ong ban pinsno tho bakla hi kadi ka bam shisha bat limba jong phi kila patai ko bor hi nakalyang party ka ngikwa ban pinsno tho ba kani ka scheme ka banora shibun ki jing mantoy ya ki pat nong song but ka basungsi kalong bala ki persya kai ka bawra jing mantoy ki ba hoy pi persya kai kaba pidiwan persya suiha nei ka ka bawra hi jimentoy ki padba ban persya hi tamu kalong ba pi persya ki padba lada shispa absan singi ka wara ya kata employment guaranteed employment nam taki rural nam taki nong song jingi ha pa ki nong gandong lada shispa absan singi la guarantee ka wara jimentoy lada ki persya kata tingin kan isyo mo ka scheme ga burin ba manrega mo the system was not effective Tamo kajing escalate kato ki all scams which came in between kadai na kada bakam dan effective work menta everything will be digitalized and habaidi but ban pentrai kam ya kata ka shong ka kajing ni jung hikam at the local level te sisin hi baka kam kami kala don ka proposal in fact menta ngau kumanga omne ba menta even other relevant departments also ki schemes ki badi tong other relevant departments watershed management ne forest management lu kila banwan rung lemba kan scheme pa person singa thai ngin sapet kanang mi isngi thai ka nda kala trai kam bha ngin sa kham so tho balada ka dan kanu ka jingjuna hang ne te naturally ki pagba ki dan ko hok bakin race ikita ki ka complete reduction of misuse kan dan namar mensyaf hindi kam dan ko monitoring mechanism mentakan niya be digital monitoring tamat habedi mensyaf kumangi tip ba mensyaf
Wat digibri kibam dan show kibal akhlak kidang don kerteng hapo ka job ka kidang don kibadro. There was lots of loopholes. Tementa kata kani ke mechanism ka batamai kan check lot kita tempat kanum dan show kanu ka loophole ki bakan don kajing pondon kam bakla ya kani skip. Haduk ano lakban monitoring ya kata. Digital monitoring I think is the most effective monitoring. Tempat dual field. Sistem kelaya digital tempat kalau detect ke system it'll become easy. Tempat tang kibalong eligible hi kinyo but kibalong eligible kinyo hok kanya ka kanum don show kajing pondon kam bakla na kanu ka level.